Hnub no yog vas thib 22 yom. Hnub no vas thib 22 lub 7 hli xyoo 2020 na, ntawm no yog tus me ntxhais Kab Npauj lossis Maiv Ciaj, es nws rov qab mob mob lawm. Tam sim no ces Thaib teb los mus tsis tau, cov tim tuaj tim no los tuaj tsis tau, mus no mus tim los mus tsis tau, tshuaj noj tag ces nws rov qab mob li no zoo li no lawm. Yog nws noj noj tshuaj ces nws o o lawm na. Ces cia sawv thov Vajtswv pab seb ho teb chaws ho qhib li cas mas rov qab coj nws mus kuaj mus yuav tshuaj. Teb chaws Nplog no ces tsis paub yuav coj nws mus kho lawm. Kab Npauj, puas mob? Mob los? Nws pw puas taus thiab? Mus tsis tau li puas yog? No yog Kab Npauj niam na. Tus me ntxhais no tiag tiag nws yeej tsis rog li no, tsis pham li no, tsis puv li no, tab sis noj noj tshuaj nws cia li zoo li no xwb.